إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يقول تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou konn realite nou prezans lor so later. Li dir, mo pa finn kre jinn e insan exsepte pou fer mo ibadat. Allah Rabbul Alamin pa finn avoy nou lor sa dunya la pou ki sakenn li fer seki anvi. Me etan enn esklav Allah, lor later Allah, nou sipoze pe viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e dapre seki li finn ansegn nou pou fer. Sa se rezon ki fer Allah Rabbul Alamin finn kre nou, pou nou viv dan so lobeisans, pou nou fer so ibadat. Nou fini rant dan enn peryod elektoral. Enn peryod parey, boukou nou bann frer, mem bann ser, par sa vag de tantasion ki ena la, zot tom dan bann fitna. Alor, li inportan dan enn peryod parey, nou atir latansion de nou bann frer e de nou bann ser, afin ki zot pa tom dan bann kiksoz ki kontredir zot din al-Islam. Pena dout ki Allah Rabbul Alamin, etan selwi ki finn prepar sa din ki apel al-Islam pou nou, li deza enn din konplet. Nou pena nanye pou nou pran oubien nou kopie depi bann koufar. Alhamdulillah, Lislam, se enn din konplet ki ena tou laspe ladan. Alor, a okenn moman, nou pena pou pran avek bann lezot. Okontrer, li devwar de bann mizilman pou zot, zot propaz seki ena kot zot a bann koufar, afin ki bann la, zot kit zot bann legarman ki zot ladan e zot swiv laverite ki vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Dan bann peryod parey, ena bann dimoun, sitan zot avegle par zot bann parti politik, zot pa get bann drwa ki zot bann frer, zot bann ser ena lor zot. Parfwa ou trouv bann mo vilger sorti an piblik. Parfwa pe fer ribat. Parfwa pe mem provoke pou lager. Ziska mem ena bann ka kot finn terminn par bann krim. Tousala, se zis par gete lemosion, par swiv avegleman bann dimoun ki pe provok zot pou rant dan bann kiksoz ki haram, dan bann sistem ki haram, e ki, lezour di Qiyama, pena dout ki sa bann dimoun ki konserne dan sa bann haram la, zot pou bizin reponn. Alor nou, etan bann ki ena iman, e nou konvink ki apre nou lamor, nou ena pou rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala, tou seki nou fer lor sa later la, nou bizin kone ena enn konsekans, nou bizin kone ki nou ena pou rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, dan enn peryod parey, pou ki nou pa tom dan deviasion ki boukou nou bann frer, nou bann ser finn tonbe, alor nou fer enn ti rapel konsernan bann kiksoz ki konsern eleksion dan nou pei. Premierman, kone ki Lil Moris, li gouverne par lademokrasi. Lademokrasi, ki vedir lademokrasi? Lademokrasi, se seki dimoun deside kom lalwa. Lerla mem ki ou trouv, parfwa, ena bann desizion ki pran dan parlman, kot li kontredir 100% seki nou din al-Islam finn ansegne. Ki li swa dan fer bann kiksoz ki haram vinn halal, oubien fer bann kiksoz ki halal vinn haram. Dan sa pei ki nou pe viv la, enn dimoun, li fer zina avek enn tifi 16 an, e tifi la konsantan, savedir li pe dakor pou komet sa akt la, pena okenn kes lor li. Sa mem aksion, si enn mizilman fer li, li fer nika avek enn tifi 16 an, li konsidere kom enn gran krim dan regar de sa bann personn la. Koumsa mem, dan sa pei la, avek lalwa ki zot pase, zot legaliz bann kiksoz ki nou, etan bann ki ena iman, kan nou tande, nou gagn per. Pe legaliz maryaz misie, misie, madam, madam. E nou konn tre bien, tousala, se bann kiksoz ki provok lakoler d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, konbien kiksoz koumsa ki nou dinn ansegn pou ki nou res lwin de sa, lalwa dimoun, avek zot lespri ki feb, avek bann presion ki vini parfwa internasionalman oubien lokalman mem, alor nou trouv bann la zot legaliz bann kiksoz ki nou dinn al-Islam finn montre ki li haram. Alor, sa se realite de la demokrasi. E lot kote, Allah Rabbul Alamin, li montre nou ki sa drwa la, drwa met lalwa, drwa lezifere, met lalwa, sa se drwa Allah subhanahu wa ta'ala tousel. Allah dir, "Inil hukmu illa lillah." Le zizman, bann komannman, met bann lalwa, sa li pou selman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa apartenir pou ninport kisannla sa. Se zis Allah Rabbul Alamin ki gagn drwa met lalwa lor bann dimoun pou ki zot viv lor later korekteman, dan enn bon fason. E alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, so dinn al-Islam ki konplet, kan nou get bann pei ki aplik lasharia, lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, ou pou trouv ki to de bann move kiksoz ki deroule, li boukou mwins konpare avek bann pei ki pe dirize par lademokrasi. Nou pa pe dir ki bann pei mizilman, sa ye partou korek, 100% bon, non. Me konpare avek bann pei demokratik, definitivman, to la, li boukou diferan. Kantite krim ki ena dan bann pei ki ena sharia, avek bann pei ki pena sharia, pena dout ki pa kapav konpare. Kantite viol ki ena dan bann pei ki ena sharia, avek bann pei ki pena sharia, pa kapav konpare, parski li normal, lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kapav parey kouma lalwa dimoun. Alor, kan nou konpran ki lalwa, sa se drwa Allah subhanahu wa ta'ala, e sa pei la, li gouverne par enn sistem demokratik, pena dout ki samem li sifi pou enn mizilman li konpran ki sa sistem demokrasi la, se pa enn sistem, antan ki enn bon mizilman, nou sipoze pe koopere ladan. Okontrer, nou dinn ansegn nou pou nou res pli lwin avek sa. Kone ki sa sistem demokratik la, li kontredir nou dinn dan boukou bann fason. Sirtou ki sa sistem la, kouma nou dir, invante par bann koufar. E bann koufar, zot montre zot fier avek demokrasi ki zot, zot finn amene. E Allah Rabbul Alamin, kan li koz konsernan nou etan bann mizilman, eski nou gagn drwa imit bann koufar oubien pran depi bann koufar? Allah dir, "Fala tuti'il kafirin, wa jahidhum bihi jihadan kabira." Pa obeir, pa swiv bann koufar, me fer enn gran jihad kont bann la avek sa Koran la. Avek bann prev kler ki Allah Rabbul Alamin finn mete dan Koran, servi sa, fer dawa avek zot, pou ki zot kit zot legarman, zot retourn ver laverite pou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala e pou aplik lalwa Allah lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Al-Albani, rahimahullah, li dir, parmi le sistem de bann koufar, se swazir bann gouverner e bann depite atraver eleksion. Sa nou apel demokrasi. E sa mwayin la, li koresponn avek zot koufr e zot lignorans, ki pa fer diferans ni ant koufr e iman. Bann kafir, pou zot, zot pa fer diferans ant koufr avek iman, ni ant le vertie e le move. Zot pa fer diferans ant bann bon dimoun avek bann move dimoun, e ni ant zom e madam, zot pa fer diferans ant misie e madam. Kan ou retourn ver Lislam, ou pou trouv ki, kan bann sahaba ridwanullah alayhim, zot ti pe met bann khilafa, zot ti pe met kalif. Omar radiallahu anhu, pou fer bann sahaba swazir kalif, li pa finn met sistem eleksion ki koni dan bann pei demokrasi. Me li finn swazir bann dimoun ki zis, bann dimoun ki bon, bann dimoun ki ena vizion. Li swazir bann la pou ki zot, zot swazir kisannla zot pou met kom kalif lor zot. E sa, se sistem ki Lislam finn touzour al delavan avek sa. Savedir, Abu Bakr radiallahu anhu, etan enn personn ki li mem ti khalifa, li fini dir Omar radiallahu anhu pou vinn kalif apre li. Parski li trouv ki kalite ki ena dan Omar radiallahu anhu, e bann kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir lor Omar radiallahu anhu, li trouv ki li pli merit pou vinn kalif apre li. Alor, avan li mor, li ti fini dir ki Omar radiallahu anhu pou vinn kalif apre li. Omar radiallahu anhu, kan bann la finn pwanyard li, e li trouve ki li pe al mor, avan ki li mor, li finn swazir bann sis parmi bann sahaba, li dir bann lezot sahaba, li swazir bann latet parmi bann sahaba, pou ki zot swazir dan sa sis la. E apre ki zot finn swazir Othman radiallahu anhu, deziem dimoun, deziem ki ti pozisione dan sa sis la, sete Ali radiallahu anhu. Akoz samem ki kan bann la finn asasinn Othman radiallahu anhu, li pa ti difisil pou ranplas li par Ali radiallahu anhu. E koumsa, savedir lerla, Allah subhanahu wa ta'ala finn oule koumsa, apre lamor de Ali radiallahu anhu, pandan 6 mwa, so garson Al-Hasan bin Ali finn vinn kalif, ki bann sahaba mem finn swazir, e li, li trouv ki pou dibien de bann mizilman, li deles sa pouvwar la dan lame de Muawiya radiallahu anhu. Alor, deles pouvwar, enn kalif li deles pouvwar a enn lot, sa li parmi bann fason ki lasharia inn permet, oubien fer enn eleksion, me pa tou dimoun vote, parski parmi bann dimoun, ena ki intelizan, ena ki pena lespri mem, avek enn ti zafer ou aste zot. Alor, nou pa kapav fer bann dimoun ki ou kapav aste, ki pena vizion, vinn vote. Alor, akoz samem ki dan Lislam, se pa tou dimoun ki vote, me ena, be, nou swazir. Alor, akoz samem ki Sheikh Al-Albani, li pe montre ki sistem ki bann koufar finn mete, se enn sistem par zot lespri, ki li pa fer diferans ant koufr avek iman, ni li fer diferans ant bann bon dimoun e bann move dimoun, ni li fer diferans ant zom avek madam. Alor, pou montre ki sa sistem la, enn sistem ki li pa korek dapre Lislam. Koumsa mem, kone ki sistem ki bann koufar finn inplemante, li fer sertin bann mizilman vinn bann mandian. Ou trouv zot pe bizin al lakaz, lakaz dimoun, al mandie dimoun pou vot zot. E seki pli grav, pe al mandie bann koufar, pe al abes zot divan bann koufar, pou ki fer bann koufar vinn vot zot. Alor, tousala, se pou montre ki li enn kiksoz ki kontredir nou din. Deza, dimann dimoun pou met nou alatet, o pouvwar, li enn kiksoz ki kontredir Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir avek Abdurrahman ibn Samoura, li dir li, "O Abdurrahman ibn Samoura, pa demann pou vinn amir." Sa pa enn kiksoz ki dimande sa. Si bann la finn donn twa, si bann la finn donn twa li par to demann, sa si to'nn demande, bann la finn donn twa, to pa pou gagn okenn ed depi Allah. E si bann la finn donn twa li san ki to demande, Allah pou ed twa pou akonplir to responsabilite. Sa bann dimoun ki vinn dimann pou vot zot, finalman, zot pa pou gagn ed depi Allah mem sa. Lislam pa ansegn pou ou al rod vot, pou ou al mandie vot. Si ou merite, si ou enn dimoun ki vreman ou kredib, ou enn dimoun ki ou ena kapasite, e Allah Rabbul Alamin trouve ena dibien pou sa pei la, Allah Rabbul Alamin pou met dan leker bann dimoun pou ki zot vinn vot ou. Me si ou pa sa dimoun la, Allah Rabbul Alamin pou avans ou, pou met bann dimoun ki pli merite, oubien dapre seki lepep ete, kouma nou kone, se koumsa mem ki Allah Subhanahu wa Ta'ala met bann dimoun pou diriz zot. Pena dout ki, atraver sa, kan bann dimoun, zot pe al mandie vot avek bann koufar, li vinn enn, kouma dir, enn fason kot pe donn bann la, on va dire, enn sertin loner plis ki bann mousalman, fodre pa mousalman li al abes li divan bann koufar. Se pa dan sa fason la ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou fer dawa avek bann koufar. Okontrer, dawa, se nou al invit zot, e toultan nou invit zot, e koumsa mem, Sa kiksoz la, nou pa atann an retour ki nou gagn kiksoz. E pourtan, nou konn tre bien ki dan sistem demokrasi, tou bann dimoun ki rantre swadizan pe vinn pou fer, be, pou ed bann dimoun, pou fer bann travay sosial, pena dout ki Lislam, se pa enn din ki ansegn nou pou pa vinn bann dimoun ki, vedir, nou dan le sosial. Okontrer, kan nou get bann sistem ki ena dan Lislam, se bann sistem ki ed nou plis pou nou donn koudme dan kote sosial. Ki li swa zakatul fitr, ki li swa zakat an zeneral, bann sadaka ki Lislam ansegne, tousala, Lislam ansegn pou donn manze, tou, mem Lislam ansegn pou liber bann esklav, tousala se bann kiksoz sosial ki Lislam invit ver sa. Alor, dan Lislam, Allah Rabbul Alamin demann nou pou fer sa bann kiksoz, bann travay sosial la, pou nou fer Allah plezir e nou rod rekonpans avek sa la. Pou nou rod rekonpans avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tandis dan sistem demokrasi, li gat ou niyet. Li fer ou fer shirk dan ou niyet. Ou fer kiksoz pou gagn kiksoz an retour. Pou gagn vot, oubien pou gagn loner, oubien pou gagn ou bout. Apre, tousala se bann kiksoz ki kontredir nou din al-Islam, ki ansegn nou pou ki nou fer bann kiksoz zis pou fer Allah Rabbul Alamin plezir e nou atann rekonpans zis kot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan nou get sa sistem demokrasi la ankor, nou pou trouv ki ena boukou bann gaspiyaz, ki li swa gaspiyaz letan, oubien mem gaspiyaz larzan. Pran depi zour ki, oubien mem avan, ki finn fini deklar ki pou ena eleksion, dimoun pe fini kone ki pou ena eleksion biento la, ou trouv bann mobilizasion extraordiner. Sa kantite ki sertin bann mizilman, vedir zot devoue akoz sa eleksion la, zame nou trouv sa kalite devosion la de zot par konsernan zot din. Kan koz konsernan namaz, ou pa trouv li devoue otan. Si ena enn miting, li kapav deranze demi er tan avan fini al lor baz pou li gagn bann premie saf. Me pou vinn masjid, mem pou vinn jouma, ou pa trouv li parmi bann ki fer sa devosion pou li vinn boner, pou li gagn bann plas par devan. Alor, li inportan, nou, etan bann ki ena iman, nou konpran ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn kre nou pou fer so ibadat, dan ibadat ki nou bizin donn pli boukou devosion. Me zordi zour, li malere ki bann dimoun, zot konsakre boukou letan, boukou lenerzi, e mem ena pe konsakre boukou larzan, pe aste oriflam, pe perdi letan atas oriflam, pe pran lapintir, pe pas partou, partou. Tousala se bann kiksoz gaspiyaz ki lezour di Qiyama pou bizin reponn pou sa. Mem ou'nn gagn li, ou, enn polisie vini donn ou, dir ou al pase. Ou pa pe kone pe fer gaspiyaz, eski ou gagn drwa koopere dan gaspiyaz ou? Alor, li inportan pou bann mizilman konpran ki so din ansegn li, ki so din pa ansegn li. Si so din ansegn li pou fer, li al delavan, si so din pa ansegn li pou fer, li bizin abstenir depi bann kiksoz parey. Ibn Mas'ud radiallahu anhu, li dir enn gran parol. Li dir, mo gagn degou pou enn personn si mo trouv li rien a fer. Ni li pe fer kiksoz pou so dunya, ni li pe fer kiksoz pou so axirat. Se bann kiksoz ki perdi letan, asize pran depi gramatin ziska tanto koz politik, aswar si al dormi tar, negliz fami, negliz madam, negliz tou, e ki finalman, be, pe perdi so letan, perdi letan dan vid. Alor, sa bann kalite aksion la, pena dout ki nou din pa finn ansegn sa. Nou din finn ansegn nou pou nou servi sa letan sakre la, pou ki nou depans li dan semin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pou ki dime, kan nou gagn nou dosie, nou trouv ena bann bon aksion ki nou finn fer, ki nou merit Jannat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ki ou pou al reponn kot Allah Subhanahu wa Ta'ala pou tou sa letan ki ou pe perdi dan vid? Alor, etan enn mizilman intelizan, servi ou lintelizans e pa gaspiy ou letan dan bann kiksoz dan vid, e osi pa depans ou larzan dan bann kiksoz dan vid. Seki pli grav, seki pli grav ankor, bann frer, bann ser, nou trouv ki sa sistem la, li fer boukou nou bann frer, nou bann ser negliz zot din. Konbien ler namaz pe deroule? Ou trouv dimoun la, namaz, li pa pou fer. Selman li pe fer port-a-port pou gete, pa pou fer dawa. Pe fer port-a-port pou invit dimoun pou vinn vote oubien pou pran par tel, tel, tel parti. Nou din al-Islam, li tro kler, li tro fasil. Eski ou panse ki avek sa kalite Lislam la, kan ou pou pratike, ou pou al zwenn avek Allah Subhanahu wa Ta'ala, ou pou merit Jannat Allah? Se sa ki Allah Rabbul Alamin finn kre ou pou vinn fer. Ler namaz, ou pe kit namaz, seki drol, dimoun la pou pas divan masjid la mem la li, me selman li pa pou rantre. Sa se lalit ki Allah Rabbul Alamin finn anvway ou pou fer. Ena dimoun pe krwar, be, kan li angaz li dan politik la, pli gran, mo dire, travayer sosial ki ena, be, ki pe travay pou din Allah swadizan la, be, ena pli gran ki li. Tousala se pe perdi letan dan bann kiksoz initil, sirtou ki nou deza fini dir so lorizinn mem. Enn kiksoz ki kontredir nou din, alor pa perdi ou letan dan bann kiksoz initil, sirtou napa rat namaz akoz bann reynion politik oubien akoz bann travay politik. Pena dout ki lezour di Qiyama, sa kiksoz la, li pou bien, bien grav dan ou dosie, sirtou ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li met nou an gard, li dir, "ولا تترك صلاة مكتوبة متعمدا." Napa kit okenn namaz ki faraz lor twa par expre. "فمن تركها متعمدا." Ninport kisannla ki rat enn namaz par expre, "فقد برئت منه الذمة." Allah Rabbul Alamin pena okenn responsabilite lor li aster. Allah lav tou responsabilite de li. Pena dout ki sa enn pli gran defet ki enn dimoun kapav fer, si Allah Rabbul Alamin finn lav lame avek li. Alor, namaz, kone ki enn priorite dan lavi de tou dimoun. Alor, dan ler namaz, fodre pa ou donn priorite ninport ki kiksoz, kone ki nou din pas avan tou. Alor, etan enn bon mizilman, li inportan ki ou pran kont ou namaz. Koumsa mem, dan bann peryod elektoral, ou trouv boukou bann kandida, zot ena sa tandans pou ki zot dispoze pou koz manti lor zot frer, zot dispoze atak personalite de zot bann frer oubien fami de zot bann frer, oubien mem fer boufon avek zot frer. E tousala, pena dout, se bann kiksoz ki kondane dan nou din. Li malere ki boukou bann dimoun al dan bann reynion, dan bann miting, zot ekout sa bann ribat ki pe fer, sa bann mokri ki pe fer, pe gagn riye tou. Alor nou, etan bann ki ena iman, nou bizin kone ki sa bann kiksoz la defann dan nou din, e etan enn bon mizilman, nou sipoze pa prezan mem dan bann plas kot ena sa bann kalite kiksoz la. Raporte par Jabir radiallahu anhu, li dir, nou ti kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e enn difan avek loder ki pi dan enn kadav e dekonpozision finn soufle. Sa enn loder ki bien pa bon finn traverse. Lemesaz d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, eski zot kone ki sa difan la sa? Sa difan la, sa se difan de bann ki fer ribat de bann mizilman. Savedir, sitan sa aksion la li malprop, li gagn loder. Li gagn loder. E sa loder la finn vinn ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba finn santi li. Ki kalite malprop sa aksion la, li malprop, ki dimoun pe fer ribat ti pa kot sa, e sa finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kone ki ribat, ena boukou bann lezot mefe ankor, bann kiksoz ki grav, ki Lislam finn ansegne, kouma li grav sa pese la. Alor nou, etan bann ki ena iman, pena dout ki nou bizin res pli lwin avek bann kiksoz parey. Koumsa mem sa sistem la, li invit nou pou fer lazistis. Ou trouv parfwa lapartizanri ki ena dan bann dimoun. Alor, tou seki parti opoze fer, toultan pa bon. Tou seki so parti fer, tou bon. Pa li posib ki tou seki bann lezot fer pa bon, tou seki twa to fer bon. Koumsa mem, toultan li pou defann so parti e li pou toultan kritik adverser. Bann ki inkonpetan dan so parti, li pou trouv zot bann dimoun korek, genuine. E lot kote, parfwa kapav ena bann ki konpetan, li pou trouv bann dimoun ki san valer. Koumsa mem, erer ki ena dan so parti, li pa trouv li grav, me erer dan ladverser, li trouv sa bann erer inpardonab. E tousala se linzistis. Pena dout ki nou din, li baze lor lazistis. Allah Rabbul Alamin, li dir, "وإذا قلتم فاعدلوا." Ninport kan zot dir bann kiksoz, fer li avek lazistis. Dir bann kiksoz avek lazistis. "ولو كان ذا قربى", mem si se bann pros. Alor, ou pena pou pran par personn ou. Ou bizin koz lazistis toultan. Alor, mem ou adverser, ou pa gagn drwa koz bann kiksoz ki inzis vizavi nou bann adverser. Alor, pena dout ki enn sistem ki invit ver linzistis, nou, etan bann ki ena iman, nou bizin res pli lwin, nou bizin res pli lwin de sa. Enn parmi bann erer ankor ki fodre pa nou bann frer, nou bann ser, zot tom ladan, se sa divizion, diskision e lager ki sa li kapav amene, li kapav provoke. Alor, parfwa nou trouv dan sertin, mem bann masjid, enn diskision deroule, akoz ki fer, sannla enn kouler, lot la enn lot kouler. Alor, fodre pa, akoz bann parti politik, Nou lager ant nou, kone ki nou, letan bann ki ena iman, nou bann frer. Ninport ki parti pou gagne, nou pou res frer nou. Bann la zot, petet bann ki pou vini, nou pa kone si zot pou fer dibien pou nou oubien zot pa fer dibien pou nou. Me nou, etan bann mizilman, nou fode pa nou get nou frer kom nou lennmi, parski nou din al-Islam finn ansegn nou pou ki nou viv kom bann frer lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Raporte par Abu Moussa, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, le mizilman so relasion anver enn lot mizilman, li koumsi enn batiman ki sakenn siport so kamarad. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer so bann ledwa de so de lame rant enn dan lot. Hein, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre ki mizilman, se koumsa ki zot viv. Nou tou nou viv ansam. Ansam dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, ansam sakenn koriz so kamarad, ansegn so kamarad lebien, hein, anpes so kamarad fer lemal. Sa se Lislam ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa. Alor, fodre pa akord bann parti politik, bann mizilman, mizilman, zot lager, e koumsa mem, fodre pa nou panse ki dan enn sistem koufr ki ena solision pou bann problem ki nou pe fer fas lor sa dunya la. Kone ki pou nou gagn solision, vre solision pou tou problem ki existe dan sa lemond ki nou pe viv la, enn sel solision ena, se nou retourn ver din Allah subhanahu wa ta'ala. Pena lot solision apar ki dimoun retourn ver din Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini predir ki sa oumat la, zot pou ariv dan sertenn bann lepok kot zot pou kit sertenn bann ibadat, kot Allah Rabbul Alamin pou fer zot tom dan sertenn bann bases, sertenn bann imiliasion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kom solision, li dir, Allah Rabbul Alamin napa pou anlev sa sitiasion la, sa bases la, sa imiliasion la, depi sa oumat la, hatta tarji'u ila dinikum, ziska ki zot retourn ver zot din. Tan ki bann dimoun pa retourn ver din Allah kouma bizin, ador Allah subhanahu wa ta'ala kouma bizin, dapre prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki sa oumat la, so sitiasion pa pou sanze li. Ou sanz ninport ki kouler ou mete. Mem ou met tou kouler osi, li pa pou sanz ou sitiasion si ou pa retourn ver ou din, ou trap ou din kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou pou nou fer. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, "Inna Allaha lam yaj'al shifa'akum fima harrama alaykum." Allah pa finn met zot gerizon dan kiksoz ki li finn fer haram lor zot. Se bann sistem ki haram pa kapav amenn solision pou ou. Kiksoz ki haram, li pa kapav amenn gerizon ni okenn solision pou ou. Alor nou, etan bann ki ena iman, pena dout ki avek tou sa bann pwin ki nou finn met devan zot la, li inportan pou ki nou gard nou dignite etan bann mizilman, nou res pli lwin avek bann kiksoz ki pena nanye a fer avek nou din, okontrer, se bann kiksoz ki kont nou din. Se bann kiksoz ki kont nou din. E seki inportan ankor nou atir latansion, bann reynion ki pe fer, bann lasanble ki pe fer, nou trouv nou bann ser. Parfwa ena bann ser avek zot hijab tou, pe asiz akote ar misie, pe koste avek misie. Pena dout ki nou din inn touzour met enn gran separasion ant misie avek madam. Parski prezans misie avek madam ansam, li deza enn gran fitna. Alor, kouma li vilin kan nou trouv nou bann ser pe al apandan avek bann politisien, pe al tir foto mem avek bann koufar, pe koste, pe anbrase, tousala, pena dout ki nou din pena nanye a fer avek sa, okontrer, nou din ansegn lekontrer de sa. Alor, etan enn bon mizilman, konport twa kouma enn bon mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone, "Wa qarna fi buyutikunna." Res dan ou lakaz trankilman. Madam so plas, res dan lakaz trankilman. Exsepte kan ena bann nesesite pou sorti. Sa se seki nou din ansegne. Sorti pou nanye, sirtou dan bann reynion, sirtou dan bann reynion politik, pena dout ki nou, etan bann mizilman, kone ki tou bann misie ki ena bann lese-ale dan sa kiksoz la, lezour di Qiyama, zot pou et kestione konsernan sa. E pena nanye drol, parski nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn predir ki pou ena bann dayyous. Bann dayyous, se bann ki zot kone zot madam pe fane, me zot res trankil lor la. Kone ki pena paradi pou zot, pena jannat pou zot. Alor, li inportan, etan bann responsab, bann misie, bann frer, bann gran garson, alor, pran kont, pa les ou bann ser, pa les ou mama, pa les ou madam, ou bann tifi, al dan bann plas parey, parski sa se pa plas ki enn mousalman li frekante. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lakonpreansion e ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou ki nou touzour pratik nou din kouma li finn ansegne. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. An bref, nou met sa kler divan bann frer, bann ser, konsernan eski dan enn pei demokratik, nou etan bann ki ena iman, eski nou gagn drwa al vote? Alor, kone ki larepons li kom swit. Selwi ki al vote avek lakonsepsion ki lademokrasi li meyer ki Lislam, pena dout, sa se koufr. Enn dimoun li pe al vote, li dir, non, samem ki bizin, samem pli meyer ki lasharia, pena dout, sa se koufr. Koumsa, selwi ki pe al vote, e li pou swazir letablisman di sistem demokrasi olie Lislam, pena dout, si ena sa de swa la, sa se koufr ankor. Me selwi ki pe al vote avek lakonsepsion ki Lislam se so relizion, me li pe zis swazir kisannla ki li pou prefer vinn o pouvwar dan enn pei kafir ki li pe viv. Sa kalite vote la, li pa vinn koufr. Sa parski li kone ki Lislam, din Allah, lalwa Allah sa meyer, alor li pa vinn koufr. Me li plito, si zame li pe fer li par swiv so dezir, pena okenn itilite, swa li pou enn pese, oubien li pou enn kiksoz initil, oubien li pou enn kiksoz inportan, afin ki nou repous seki pli pir. Kone ki ena enn prinsip dan Lislam ki apel repous seki pli pir. Savedir ena de mal, alor kan ena de mal pou swazir, Lislam permet nou, dan sa bann sirkonstans la, pou ki nou swazir seki mwin pa bon. Sa toulede pa bon, nou swazir seki mwin pa bon. E sa prinsip la, ena boukou bann prev lor sa kiksoz la, parmi dan listwar de Mousa avek Khidr. Kan Khidr, li ti ena enn bato ki ti korek, li finn met enn trou, li finn met enn defo dan sa bato la. Kifer li finn fer sa? Li finn fer sa zis parski ti ena enn lerwa ki ti pe pran tou bann bon bato. Alor, li meyer ki ena enn bato ki reste avek enn defo, ki so bato ti pou res bon, li ti pou perdi li net. Alor, Khidr ki finn fer? Li finn fer enn lemal, li met enn trou dan enn bato, li met enn defo dan bato la, enn lemal sa. Me li fer sa pou anpes enn pli lemal pran plas. Ki pli gran lemal ti pou pran plas? Lerwa ti pou vini, ti pou pran bato, si bato la ti bon. Alor, pou ki sa dimoun la, li pa perdi so bato, alor li finn servi sa. Koumsa mem, Allah Rabbul Alamin finn anpes nou pou ki nou mal parl bann idol. Parski si nou mal parl bann idol, an retour, bann koufar kapav mal parl Allah. Alor, li amenn pli boukou ditor. Lerla mem ki nou trouv ena enn prinsip, kouma Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, lasharia finn etabli lor donn priorite a seki meyer ant le de bien. Sa, si ena de bien, enn la pli meyer, enn la bon, toulede bon, nou fer seki pli meyer. E nou repous seki pir ant le de move. Sa, si ena de kiksoz pa bon, alor nou repous seki pli pir. Nou fer seki move pran plas, me selman nou pous seki pli pir. E koumsa mem, nou trouv Sheikh Saleh Al-Luhaidan, li dir, parti ki zot pe per ki si li pou ranport laviktwar, li pou aport bann mizilman ditor, alor vot kont li. Sa ki fer bann oulama, parfwa, zot donn fatwa, mem dan enn sistem demokrasi, pou vote. Kifer zot fer sa? Parski parfwa, ena sertin bann sirkonstans kot ena enn bann ki pli pir. Alor, nou vot seki mwin pir, seki move. E dan sa fason la, pou ki lepir li ale. Alor, tousala se bann kiksoz ki li bon ki nou kone, pou ki nou pa fer takfir bann frer, bann ser mizilman. Ena bann dimoun, zot pena bann sians konsernan lasharia kouma bizin. Alor, enn fwa ki enn dimoun pe al vote, fini dir li kafir. Ena dout ki sa kiksoz la, dir enn kikenn kafir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn koz enn parol bien dir, ninport kisannla ki dir so frer kafir, e ki li pa enn kafir, li retourn lor ou. Li retourn lor ou. Alor, dir bann mizilman kafir, Bon avili, se enn gran pese ki nou, etan bann mizilman, nou bizin abstenir. Alor, kone ki ena sertin bann prinsip dan Lislam ki, dan sertin sirkonstans, kouma nou redir, gagn drwa mem vote dan enn sistem demokrasi. Koumsa mem, kone ki si zame pe bizin vote, erer ki nou bizin pa fer. Premierman, nou bizin vot dan bienet enn pei. Nou pa vot pou nou gagn sertin lavantaz personel. Parski enn dimoun, li pe bizin al vote. Pa ankor li pou gagn, sipa enn patant, oubien li pou gagn sertin permi. Alor, li dir, "Be, we, bizin vot sa pou sa." Non, pa get kiksoz la, pa dan lavantaz personel. Si zame pou bizin vote, ou bizin al vot pou bienet dan pei. Koumsa mem, ou vot pou stabilite dan pei, non pli ou gete, sipa kan apros avek mwa, sa mo konn li, res dan landrwa, non. Nou vot pou ki enn pei vinn pli stab. Koumsa mem, si ena pou vote, nou vot pou le progre dan pei, dapre analiz de bann dimoun dan le domenn. Pa ninport kisannla ou dir, we, me enn dimoun ki pena enn vizion. Me li so analiz pa pou parey kouma enn dimoun ki ena lakonpreansion. Alor, se bann dimoun ki ena lakonpreansion, si zot, zot trouv ki progre de sa pei la, li pou plis dan tel parti oubien dan tel parti, alor bann mizilman kapav pran sa an konsiderasion. Koumsa mem, nou vot lekip ki pli meyer oubien ki mwin pir, sa, nou pa get dapre figir kandida sa. Me nou get, sa, si sa ena pli meyer ki lot la, normal. Lerla nou kapav vot seki pli meyer, oubien, kouma nou dir, nou vot seki mwin pir, parski lot la kapav ena pli boukou ditor ki li kapav amene pou bann mizilman. Alor, pou termine, nou demann dwa ki Allah Rabbul Alamin li protez nou pei kont tou bann derapaz pandan sa period elektoral la. Ki Allah Rabbul Alamin li gard stabilite dan sa pei la. Ki Allah Rabbul Alamin li protez nou pei kont tou bann linzistis, mansonz, mokri e trisri. E nou demann dwa ki Allah Rabbul Alamin li donn laviktwar bann ki pli zis e bann ki pou touzour fasilit bann mizilman pou zot fer ibadat pou Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ki Allah Rabbul Alamin li touzour ed nou pou nou fer bann aksion ki amenn nou ver so Jannat e rekonpans nou par Jannat, e ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li protez nou depi bann aksion ki amenn ver dife lanfer, e li protez nou depi dife lanfer. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.